Świebudzice Rockfest to impreza, która na stałe wpisuje się w muzyczny kalendarz miasta Świebudzice. 15 marca odbyła się już trzecia edycja festiwalu, zorganizowana jak co roku przez miasto Świebudzice i agencję koncertową Applause Planet. W tym roku na scenie spotkały się młode zespoły z legendami polskiej muzyki rockowej. Imprezę rozpoczęły zespoły Klon i Lost Bone. Po nich na scenie pojawiła się Soma White. Zespół z Trójmiasta zaprezentował utwory ze swojej debiutanckiej płyty, której masteringu dokonał Andy Jackson, który przed laty pracował przy płytach Pink Floyd. Podczas koncertu Lux Torpedy na scenie pojawił się gitarzysta TSA Stefan Machel. Dla mnie dzisiaj było ogromnym doświadczeniem, wydarzeniem, że Stefan wszedł i zagrał z nami utwór autystyczny. Oczywiście przed koncertem rozmawialiśmy i wzięliśmy dwie gitary w hotelu. Okazało się, że dla Stefana nie ma problemu, zagrał od razu ten utwór. No i dla mnie to jest wielkie wydarzenie, bo mijają lata, minęło 25 lat od tamtych czasów, kiedy byłem młody i patrzyłem na TSA z drugiej strony sceny, a dzisiaj możemy grać razem na deskach, czyli po pierwsze marzenia się spełniają, to co miałem marzenia, żeby kiedyś z nimi się spotkać, zagrać, się spełniło. Zespół Jam, który w tym roku świętuje swoje 35-lecie, zagrał swoje najbardziej znane utwory, a wraz z nim śpiewała cała publiczność. Jako ostatni na scenie zaprezentował się zespół TSA i tak jak podczas koncertu Lux Torpedy zagrał Stefan Machel, tak teraz Lica na jeden utwór dołączył na scenie do TSA. Lux Torpeda dawno nie grała koncertów, siedzieliśmy w studio, robiliśmy nową płytę, ale tego koncertu nie mogliśmy ominąć, nie mogliśmy go odwołać, dlatego że gra TSA, ja się wychowywałem na TSA. I po prostu no muszę ich zobaczyć w akcji. Okazało się jeszcze dzisiaj, że będę mógł z nimi zagrać jedną piosenkę. To będzie niespodzianka. A w ogóle jest taki klimat jakby starych lat, gdzie taki zespół jak Jam, TSA, gdzie jest pełno ludzi. Thank you.
To był pierwszy koncert TSA w tym roku, więc swój koncertowy kalendarz na rok 2014 zespół postanowił rozpocząć właśnie na Świebodzice Rockfest.